Сімвалічна, што пляцоўкай правядзення чацвёртага этапа стала Брэсцкая крэпасць. Спаборніцтва праходзіла ў стылі мірных шахмат. Падчас партыі было забаронена даваць шахі каралю суперніка, а партыю патрабавалася заканчваць матам. Игры у нас были в разные разновидности шахмат. Мы играли в поддавки, играли, когда первыми начинают черные, а не белые партию. В мирных шахматах нужно стараться незаметно нападать издалека, скажем так, подкрадываться к чужому королю. Арганізатарам турніру выступіла Кацярына Таберка пры падтрымцы Брэсцкага гарвыканкама. На кожным этапе кубка праводзіцца па 5 партый для агульнага заліку. Мне кажется, что шахматы развивают логику, они развивают мышление, способствуют возможности концентрировать внимание. И в целом это полезно, учат детей стратегически мыслить, учат их уметь собраться. И шахматы также полезны психологически, потому что это как такие маленькие прививки от неудач в жизни. Если ты проиграл, но ты не огорчился, потому что это приближает тебя к будущим победам. Удзельнікі не сумавалі ні хвіліны. Акрамя спаборніцтваў паміж партыямі быў арганізаваны майстар-клас па баявым мастацтвам, латарэя з розыгрышам прызоў і экскурсія па цытадэлі. Кубак «Чорная пешка» з'яўляецца міжнародным. У ім таксама прымаюць удзел госці з Расіі, Украіны і іншых краін. Асноўная задача ўсіх этапаў кубка зрабіць папулярнай гульню ў шахматы сярод дзяцей, а таксама прыцягнуць увагу да Брэста праз шахматы. Усяго ў шахматных баталіях прыняла ўдзел каля 30 юных гросмайстраў. Самаму малодшаму 4 гады. Ён прыехаў на гульню разам з мамай з Мінска. Мы начали заниматься шахматами в детском центре. У нас замечательный тренер, мастер спорта по шахматам, победитель чемпионата Беларуси Татьяна Рева. Вот она ему привела любовь к шахматам. У нас проходят занятия 2 раза в неделю, и также мы регулярно играем дома. Цікава адзначыць, што ў гэтым годзе фестываль аб'яднаўся з міжнародным кубкам Анатоля Карпава, які з'яўляецца шматразовым чэмпіёнам свету па шахматах. Таму кубак Карпава і «Чорная пешка» будуць праходзіць сумесна ў лістападзе. Чтобы играть в шахматы, нужен ум. Если ты не будешь думать, то ты будешь проигрывать, и у тебя не получится. Если ты будешь ходить быстро, не думать, и ты проиграешь очень быстро. Тебя выиграет соперник, который будет думать. Мне нравится сама игра в шахматы. Вообще мне папа сказал, что есть такая игра. Я пошел тогда на первое занятие, мне понравилось и стал уже ходить. У планах наступную гульню ў шведкі правесці на цеплаходзе «Гродна». Усяго запланавана 10 этапаў кубка «Чорнай пешкі», а па выніках 7 лепшых гульняў кубка будуць адбірацца па 3 пераможцы. Юлія Сілюк, Васілій Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».